Mauliate. Songon i ma ate partingkian on, sai songon na ihudus, songon na mangariri indahan, alai ingkon tong do pasahaton. Tu hamu dahahang hasuhuton parboru. Hata ni tangiang do abang, do tu hamu sakeluarga. Amanta Debata ma na mangaramoti hamu di pardalanan ni ngolu. Horas sonang so hariboriboan. Kepada pengantin, helanami Panjaitan, borunami boru Sitorus na cantik, ate. Bumbu cinta kalian lebih tahu melalui Google, melalui YouTube. Hanya kami orang tua pengalaman saja, ya. Yang penting selalu sehati sepikir. Kalau ada masalah, melapor kepada orang tua. Asa dohonon ma hata ni umpasa, pepatah Melayu. Tu ho borungku, anggo helanami, umumnya bapak-bapak itu baik. Parumaen yang menjadi masalah, suka bermasalah dengan mertuanya perempuan. Pepatah Melayu, kalau pintar pakai kain panjang, paling gampang pakai kain sarung. Kalau pintar mengambil hati mertua, lebih-lebih dari ibu kandung. Tuhan memberkati. I ma sian hami pangulu pongkot na hiborngin Cikampek Purbakarta. Pinasahat ma tu hahadoli Raja Sitorus. Mauliate, songon na pasimpulhon sian hita hami punguan ni pomparan Raja Sitorus se-Kabupaten Karawang, tamba ma tutu saotik. Di hamu natuatuanami, hasuhuton bolonnami, dison hami nuaeng ro do martanampak sian pomparan Parsadaan Raja Sitorus na bolon i. Di gokhon dohot di joujoumuna, di ulaonta di apala sadari on, i ma tutu na marlas ni roha hita. Songon hata na mandokkon dalan tu Sidikalang, boluson ninna parbuluan, tu dolok ninna panatapan, tu toruan ninna parbuluan. Jumpang na jinalangan, dapot na niluluan, dongan sapardalanan, dongan sahundulan, dongan sapanganan, dongan marsisungkunan, satahi saoloan tu dolok nang tu toruan. I ma naung marsada ni roha jala manjalo pamasuasuon, hot parbogason borunta dohot helanta di apala di tingki on. Asi ma roha ni Tuhan, sai anggiat ma tutu gabe rongkap sonang, rongkap gabe, rongkap saurmatua borunta dohot helanta di na manjalo pamasumasuon di apala di tingki on. Songon i nang di hamu natuatuana, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, dohonon ma songon hata ni natuatua na mandokkon, timbo i na dolok ni Purbatua, denggan ma i hatubuan ni ompuompu. Siganjang umur ma ho among inong, pepet saurmatua, pairingiring anak, parumaen sude nang angka pahompu. Jadi buat pengantin, ngerti bahasa Batak? Ya. Mauliate ma di sadari on, nga dijalo hamuna pamasumasuon hot parbogason i, nga godang dijalo hamuna hata na uli, hata tangiang, hata pasu, i ma pe hamuna di na gabe sulusulu di ngolumuna. Asi ma roha ni Tuhan, tumibu hamuna dipasupasu, tumibu hamuna dililiti andormuna, dipasahat Tuhanta tu hamuna urat na togu, na laho sitogutoguonmuna, na laho sijoujouonmuna, di na laho manjunjung goarmuna, asa gabe mangkorhon hatuaon i di hamuna, jala hasangapon ma nang di goar ni Tuhanta, asa hingirhinggir ma inna hostahosta. Hatop ma hamu tutu mangiringiring, huhut marompaompa. Asa sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Dison hami nuaeng pasahathon angka tangiang, hata na uli, songon i parbue ni holong. Sahat ma hamuna tu, sahat ma tu panggabean. Eme sitambatua do parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, saluhutna ma hita horas-horas diparorot. Songon i nang di hamuna parmusiknami. Adong do hata na mandokkon, tortorhonon ninna tortor gondangna sian Tano Barus. Dison hami martanampak jongjong naeng manortor, baen hamu ma jolo gondang Raja Sitorus. Santabi amang, hurang huboto hami do amang. Mauliate ma tutu di hamuna. Marmotor inna tu Tano Barus, markareta tu Tano Dairi. Molo ndang tarbaenmuna gondang Raja Sitorus, baen hamu ma arang-arang dairi. Didok